Out of eyes tryna put me on a t-shirt. Shorty want me so bad, do your knees hurt? Yeah, I'm counting paper guap in my beamer. Dímelo, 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 mi gente, ya tú sabes, volvimos de nuevo, ya tú sabes, Tommy Tos. Y ya tú sabes, aquí Tifa es, mi gente. Estamos activos, ya tú sabes, mi gente, suscríbanse al canal, denle like, comparte este contenido. Y ya tú sabes, mi gente, oye, disfrute, sonría, que la vida es hermosa. Vamos allá, ya somos 300, rumbo a los 500, gracias al apoyo de todos ustedes. Estamos creciendo poquito a poquito. Sigan ahí, mi gente. Si todavía no se han suscrito, suscríbete. Si tu pai, tu madre, tu abuela, tu tío, tu hermana, tu prima, todavía no se han suscrito, dile, oye, suscríbete, que esta gente le están metiendo duro. Mira, y para recibir los 1004, te van a exigir que estés suscrito a la página. Claro. Así que pónganse al día, mi gente. Dímelo, entonces, ¿qué nos cuenta? ¿Qué dice Tommy? Dile que se suscriban, que es importante. Ya vamos a empezar a dar premios, gente. Tienen que suscribirte, darle a la campanita para que te enteres de los videos, te enteres de los premios que vamos a estar dando. Ya mismo vamos a venir con premios duros por ahí. Tienes que estar suscrito para que no te pierdas eso, porque te lo vas a perder, después vas a estar llorando. Yo no me enteré. Tienes que estar suscrito. Eso es lo que hay. Así mismo es. Pues, ¿qué podemos hablar en el día de hoy? Hay muchas cosas que están pasando esta semana. Papi. Sí, hay muchas cosas. Pero espérate, hay muchas cosas, y la que yo estaba anunciando en mis redes personales, como la CB fue que hay varios países que mandaron misiones al planeta rojo, y entre ellos hay una superpotencia que es China, que para mi entender estamos en una nueva guerra fría de tecnologías, a ver quién se queda con el espacio externo fuera de nuestra estación espacial internacional, como le decían ahora, porque ahora los chinos también van a tener una estación también para ellos solos. Papi, la nueva guerra fría, estamos en una nueva guerra fría, la gente no está dando cuenta, estamos en una guerra tecnológica por lo del 5G y el espacio, y estamos en una guerra comercial. Y no está bueno lo que está pasando. La gente pero lo que pasa es que la gente, pero cuando tú dices que la gente no se está dando cuenta, ¿qué tú crees que puede afectar todo eso a las personas? Por eso es que las personas no van a estar pendientes de esas noticias, porque papi, Bad Bunny, o están pendientes a Bad Bunny, a Anuel, y no están pendientes de lo que está pasando en el mundo. ¿A qué nadie se dio cuenta que la gasolina está subiendo? La gasolina está subiendo. Ya lo están probando en la gasolina, y para el 2020, se estima desde el 2023 al 25, papi, bajarse la gasolina bien brutal. Por esto que está afectando ahora, va a subir esa gasolina a un y pico. Mira, lo está viendo, ya está el 70 y pico, chavo. Mira, pero si tú te pones a ver, las cosas que más trending tiene ahora mismo es el reggaetón. Y el reggaetón se está quedando con todos lados. Y entonces toda la influencia viene del reggaetón, de lo que hacen los reggaetón, los del reggaetón, los del trap. Esa gente es la del foco de atención. Yo llevo días explicando a la gente que ya la NASA volvió a su carrera espacial y van a mandar una de estas más 7 likes. Pero hay otro. ¿Es todo lo que estamos viendo? Esa misma, esa es la de los chinos, que va a la primera sonda de ellos. Pero entonces viene y tú te pones a Bad Bunny en la WWE y 200,000 likes. Entonces, ¿qué pasa? Que hay muchos podcasts por ahí que lo que hacen es agarrarse de esa gente y ir subiendo. Nosotros traemos, como quiera, noticias interesantes como esta, mi gente. No solamente nos agarramos de esa loquera. Mira, ahora mismo estamos viendo que están corriendo otra vez dos gigantes que son Estados Unidos y China, y nadie se está percatando de que realmente hay una competencia. Estamos en medio de una como la primera guerra fría, que era Rusia y Estados Unidos, a ver quién llegaba primero al espacio. Ahora estamos viendo lo mismo con los chinos. Sí. Y estamos viendo cosas diferentes, porque ese planeta que se está viendo ahí en el fondo, sea Marte, por los colores que los están tirando los chinos, no son los mismos colores que los tiran los gringos. Esto sí, eso es verdad también. Colores, se ve mejor. Marte yo no lo veo ahí rojo bien profundo como lo tiran los chinos, ese rojo, como lo tiran los gringos, ese rojo ladrillo. Pero vamos a poner esto de nuevo. Yo quiero que ustedes me digan,
para personas como, viste, José 13, y José 13 no es el único, hay muchas otras personas que no creen en esto. Esto realmente, esto es una, ¿cómo se dice eso? La sábana verde que ponen atrás para entonces editarlo. Un croma para hacerle creer a las personas que realmente están allá arriba. ¿Esto está sucediendo en verdad o no? Hay mucha gente que dice esa postura de cuando los americanos llegaron a la luna, pero mi opinión personal de parte de mí es que sí, que ellos llegaron, no necesariamente en ese momento, porque puede ser que haya un filmaje en Hollywood de ese momento, porque había un problema de quién hacía qué. Ok, vamos a conceptualizar eso, lo que estaba pasando. Los rusos habían ya tirado una bolita para la luna y llegó la bolita desde la Tierra. ¡Pum! Ya ellos Rusia había tocado con un objeto externo la luna, y ya los americanos estaban todos como, ¿qué vamos a hacer? ¿Qué vamos a hacer lo otro? Mandaron una expedición hacia la luna también. Y estos todavía no me habían mandado. Así que ellos tenían que acelerarse y lo que hicieron fue pusieron un hombre en la luna, supuestamente en el 1969. Entonces, ¿qué pasa? Que ahí pues ya estaban los rusos decayendo también. Era una época donde había mucha ebullición y mucha problemática, y ahí es que iba a dar el golpe de la tecnología monetario para que entonces compañías invirtieran en la conquista del espacio. ¿Qué pasa? Ahora los chinos volvieron a ruedo. ¿Entiendes? Ahora los chinos tienen dinero para eso. Y el primer viaje que hicieron fue a la luna. Y allí encontraron de que sí, los americanos habían llegado y estaba el carrito y toda esa mierda. Pero que hayan llegado en el 69, específicamente cuando la tecnología de microondas, no sé, no estoy muy seguro. Sí, no estoy muy seguro, mi parte. Yo tengo la misma inquietud. ¿Sabes? En el 1969 yo digo que no llegaron porque se ve muy las imágenes, las fotos, lo que te dice la NASA de que todo lo original de esos videos y la información se perdió. O sea, ¿cómo se va a perder? La hazaña más bruta que hizo Estados Unidos, se perdió lo original, lo que es coque, ¿qué es eso? Eso es una cogida de pendejo galáctica. Pero eso es lo que pero tenían la tecnología más dura en grabación de filmes de video. Esa es la que hay. Lo más duro en filmes de video lo tenía yo en ese tiempo, pero no los cohetes más duros, porque ellos empezaron a aprender de cohetes y de llegar cohetes de un extremo a otro cuando terminaron de la conquista con Alemania, que ellos robaron toda esa información, porque antes de eso los Estados Unidos tiraban un cohetito y no llegaba lejos. Los únicos que llegaban con los cohetes desde Alemania hasta Rusia eran los alemanes, era Hitler. Cuando se coge toda esa tecnología y empiezan a los gringos, a los demás países, a ver toda esa tecnología, que ellos empiezan ahí a producir. O sea, y eso, ¿cuándo es que se acaba la Segunda Guerra Mundial? ¿Para el 48, 49? Para el 45, por allá. Ya el 45 se había declarado y como para el 49, para allá. En 23 años, ¿tú te crees que esa gente tiene una tecnología para ir a la luna? Cuando apenas tiraban un cohete de aquí a la esquina. Eso hay mucha duda. Por eso son las dudas que hoy en día mucha gente, pues hay otras personas también que creen en que ya salimos de aquí de la atmósfera, pero hay personas que desmienten esto, lo que estuvimos viendo, lo desmienten y tienen más de millones de views y más de millones de likes. Es que es real. Es real no es real. ¿Ustedes creen que estamos allá afuera? No, lo que pasa es que es real. Hay gente que cree que existen los Pokémon. Exacto, también. Pero igual que hay gente que no ha salido para verlo, pero hay gente pendeja. Ahora vienen los viajes espaciales comerciales que van a hacer que tú puedes pagar para ver si salieron o no. Yo sí, ok, te la voy a poner fácil. Si fuera mentira, tú tengas que un millonario como ¿cómo se llama? Elion. El millonario Elon Musk. Tienes que invertir tantos millones para ir al espacio, para hacer su compañía para el espacio. Si fuera mentira, va a perder dinero. Está balanceado el debate. Aquí está balanceado el debate porque es que va a perder dinero. Ahora, de Estados Unidos hay que llegar en el 69. Eso ya es otros 20 pesos. Ajá. De que ya ahora mismo se puede salir y se puede ir, eso sí se puede hacer porque ya otros países han llegado. Es como la ciencia así. Los demás lo pueden replicar.
los demás lo pueden replicar, pues entonces la damos como cierta. Si la basas una persona puede hacer el experimento, ahí es que es dudoso. Pero si ya China, Rusia, España, estos países pueden salir de la Tierra, pues ya, bueno, tenemos que creer, porque ya son pero es importante los tres que tengan en consideración, para terminar el tema está aquí, es importante tener en consideración los tres países que están, que es a Emiratos Árabes Unidos, que mandó una sonda, los chinos que están pensando en otra cosa más grande, porque esa gente está planificando mandarle colonias y todas esas mierdas para allá, y los Estados Unidos, esos tres poderes. Yo no sé si ustedes se acuerdan del Imperio Otomano, pero Emiratos Árabes Unidos parece algo, ¿viste? Parece algo importante. Ay, madre. Y ya tú sabes, mi gente, nada, si no creen, sigan buscando información de eso, es algo bien interesante para mí, yo lo veo bien interesante. Hay personas, pues, como dijo Tomás, que no creen, pero hay algunas personas que creen en los Pokémon. Entonces, este mundo es así, ¿viste? Pero nada, sigan buscando información, lo que quieran seguir buscando información. Esta noticia está bien interesante. Podemos algún día llegar a Marte, no sé, hágase la pregunta esa. Vamos a ver. Oye, y Acha, hablando de trending, de lo que tú estabas diciendo ahorita de Bad Bunny, ¿tú sabes lo que realmente está en trending? Vamos a verle. Dámelo. ¿Tú sabes cuál? ¿No sabes? Papi, míralo aquí lo tengo, mi gente. Era ahí. Oye. Vamos a darle un poquito para atrás para que vean bien. Pauta versus Gallo de Producer. Mira, espérate. YouTube necesitaba esto. O sea, YouTube necesitaba esto. O sea, yo no sé si YouTube necesitaba esto, pero está cabrón. Dos influencers de Puerto Rico, súper famosos, que se han hecho virales. Con lo que da la gente la pandemia. Lo que uno pues vistiéndose de mujer y el otro pues insultando al mundo entero. ¿Qué ustedes piensan de esto? Yo pienso esto rápidamente, que esto es una copia directa de lo que está haciendo Logan Paul, que es un influencer americano, que realmente empezó a pelear con él y el hermano empezaron a pelear con un par de celebridades. Uno fue con el baloncelista, el hermano peleó con el baloncelista, la mamá con Mayweather, y esta gente pues quiere un copiete, el copiete. Te la compro. Te quieren copiar de Logan Paul, ¿verdad? Los influencers más duros, sí, Logan Paul, sí. Los influencers más duros de Estados Unidos. Que peleó ya. Va a pelear con Robinson. Peleó contra Robinson. El hermano. El hermano, ok. Ahora el mayor va a pelear con Mayweather. Ok, sí, que ellos pues están por ahí. Pero brutalmente. Sí, se parecen un montón, los dos son bien rubios y blancos y altos, los dos se parecen con... Mira, escúchame, David Tomás, si a ti te empujaran de esa manera que lo hizo Joshua al gallo, espérate, vamos a marcar esto bien, el gallo ya tuvo una pérdida que le metieron en el centro comercial, ¿entiendes? Tiene que defenderse. Ese fue tsunami. Sí, exacto. Entonces ahora quiere, oye, tiene que hacer algo, o si no. Ellos se paquetaron ahí una charrería, porque eso fue por culpa de Kelly Carlton, que esos no son los duros. Eso sí. Ay, me movieron el tema, cabrón, chico. Para que tiene que defenderse, porque si no va a hacer un poco de galleta. Tenía que defenderse por lo menos ahí. Pero como que esto ustedes lo ven real. Esto ustedes lo ven real. Como que ellos se han duro de respeto. No. Usarán. ¿Cómo se llama esto? Okay. ¿Cómo se llama esto? Yo pienso que el gallo lo está cogiendo como si fuera un show, y George Pauta, si de verdad tiene que coger, le va a meter, porque ese empujón no es de show. Ese empujón fue con sí, pero él le dijo, empújame duro. Cuando me vaya a empujar, empújame duro, ¿ok? Para que la gente se lo crea. Y ya. Pero usarán protección, o no. No, creo que sin protección. Pero si tú lo ves con protección, ¿qué pasaría? También, papi, te voy a decir algo. Con casco también te hinchan la cara, te parten el pómulo, te parten la boca y cogen knockout. No importa si es con protección o sin protección. La única ventaja de la protección es que puede durar
más round porque puede ser que él te proteja bastante y, ¿verdad? No te falta como tan rápido, te hinches tan rápido, pero él va a ser el mismo. Si te pegan y te caen. ¿Y a quién ustedes dirían? ¿Quién ustedes dirían? Ay, es más, espérate, para fomentar bien la pregunta. ¿A quién ustedes irían? ¿A quién ustedes van? ¿Y cuántos rounds ustedes creen que esto va a durar? Ok, mira, yo lo que creo es, de mi poca experiencia en este mundo del reggaetón, el trap y toda esa mierda que ellos se han metido en los problemas y toda esa jodienda. Gallo de producer le va a dar a Yochoa. Lo va a sorprender porque él no puede volver a perder, él tiene su corazón. ¿Entiendes? Él se va a preparar, ya tú verás. Yo voy al Gallo. Yo pienso, yo te voy a decir esto. Gallo roncaba de que era boxeador y bla, bla. Yochoa también boxeaba cuando chamaco, enseñaron los dos videos de que yo boxeaba. La condición física del Gallo está bien jodida, está bien gordo, está bien trotón. Yochoa va al gimnasio, está más fuerte, tiene más masa muscular. Ahí el pesaje no se está viendo, no es por peso que le está haciendo, está loco. Porque Yochoa fácilmente está en 250 para allá, cuidando 60 de músculo. Este cabrón está en foco. Pero Tomás, y si son más de 3 rounds, papi, el Gallo no va a aguantar. Escucha, y contra que eso, yo vi el Gallo guanteando, que él lo subió a Instagram. Papi, está bien malo, papi, haciendo unas cosas ahí. Papi, el Gallo. Papi, si él va a pelear así de verdad, si él estaba haciendo para joder, conmigo pendejo, pero si en verdad él pelea así. Papi, Yochoa nada más por ventaja muscular se va a ver más imponente y le va a dar un sopa a moco que el Gallo va a coger para atrás. Yo voy a pauta. Y va a vestir a mujer a meterle. Y como le dijo, él tiene más de... Sí, él dijo que va a vestir de pauta y a meterle. Y él dijo, tú sales perdiendo porque si yo te meto, te va a meter un hombre que se viste de mujer. Él le dijo, y tú vas a salir perdiendo peor. Pero más público tiene Gallo de Producer. El influencer número 1 de Puerto Rico. Oye, el Gallo va a tener más fanaticada. Pero todo el mundo quiere que él pierda. Todo el mundo quiere que él pierda. Todo el mundo está mostrando hasta 3,000 pesos para que él pierda. A mí no me agrada Gallo va a ir con un macho, le va a rezar ese día un Ave María, un Padre Nuestro, a todos los ángeles y lo que él tiene. Papi, ¿tú te imaginas un barrecampo a los paqueados para allá y le dé un milagro y lo tire? Un milagro, eso lo que pero que tú pensarías, Tomito, ¿qué tú pensarías si tú ves que Yochoa Pauta se cae porque él zumbó un gancho a lo loco de milagro? Pues papi, le dio. Eso pasa con eso lo hacen los profesionales, que lo haga uno que no es profesional, no es nada. Profesional tiene un golpe lo loco, le metió hasta. Pero que debería hacer Pero si pasa eso, Tomito, ¿qué tú le recomendarías a Yochoa Pauta? Bueno, si se logra recuperar, lo que tiene que hacer es aguantar al lado que se quite de todas las redes. Que se quite de todas las redes. Escucha, hay que dos sacos. Si pierde el Gallo, es el que se lleva el peor saco. Porque si pierde a Yochoa no pelea, Yochoa no está roncando que es el más que vocea, y buscando problemas. El Gallo siempre está por ahí en las redes, que si no, papi, que es esto, que lo otro. Con el problema él también roncó, de que él a los puños se iba con cualquiera. Él sale perdiendo más el Gallo si pierde que Yochoa. Pero mi recomendación, yo pienso si pasa eso a Yochoa Pauta, si le pasa eso con su personaje, David, hazme la pregunta otra vez. Ok, ¿de cuál? Para que lo corte y le haga un featuring a esto. Dale. Pero por eso que, el tips que le voy a dar a Yochoa, hazme la pregunta. Ok, claro que sí. Dale. No, que tú, si viene Gallo y con un puño de milagro, eso, le da un gancho, papi, de respeto y lo tira. ¿Qué tú le recomendarías a Yochoa Pauta después de esa derrota? ¿Qué tú le dirías? Que ya me lo guarde y a las mujeres no se le da. Ya está. ¿Qué? Y porque sería un abusador. Que llame a la policía porque a las mujeres no se les da. Que es un abusador dando a las mujeres. Ese es el truco de Yochoa, papi. Es por eso que salió mujer. Pero yo te voy a hablar claro, pero déjame decirle a usted, déjame decirle, si aquí Gallo de Producer, yo te voy a hablar bien claro y bien sincero. Gallo de Producer es un tipo súper bocón.
que se metió con los, como quien dice, con los panas de que tú dijiste, el cantante, ¿cómo se llama el estúpido con que Brian Mayer? Pues, ¿qué pasa? Pues, supuestamente él que se llegó a dar par de puños con 3. Pues con Tsunami supuestamente se dieron de parte y parte, supuestamente. Pero si ahora mismito él tumba a Yocha Pauta, papi, oye, Gallo de Producer va a ser el número 1 de Puerto Rico y mucha gente lo va a querer odiar, pero papi, la roncaera de él ahora sí va a ser otros niveles. Oye, ya él sobrepasó con lo de los barberos, con todo el mundo. Sí. Bueno, yo sé que todo el mundo va a querer pelear el primer influencer boricua que llega a 1 millón de views en un video orgánico, o sea, sin entrevistar ningún artista de reggaetón, sin ninguna entrevista, sin ningún evento. Un video ahí, él hablando, 1 millón de reproducciones. Claro, no, lo que tenemos que hacer, oye, si no, lo que tenemos que hacer es que si él está viendo este video, que se ponga para mamar solo los 3. Porque la promo pero que le dimos ahora. Si gana Gallo de Producer, ¿qué tú harías, Tomito? ¿Lo vas a llamar para ponerte los guantes con él? Papi, buena. Escucha, yo me los pongo con él. Yo sí me los pongo con él. Yo quiero ponérmelos con él. Si se pone para la vuelta, yo me los pongo con él. Vamos a mandarle este video. Hazlo, ponlo de uno. Ponlo de uno, Tomás, para que le haga el llamado. Dale, ponlo de uno. Puñeta. Se acabó ahora. Ya está. Gallo. Ay. Si le ganas a Joshua, yo quiero una pelea contigo, papi. Esa es la que hay. Ya está. Papi, ya está. Eso está para la Gallo. Yo te voy a plumar. Si Joshua Pauta pierde, papi, es que cualquiera que los dos pierda, le baja el rating. Sí, pero el que sale ganando de Joshua, ¿sabes qué? Porque él está con Carmen. Es lo que tiene que hacer un video OnlyFans con Carmen y sube para arriba otra vez. Un OnlyFans con Carmen Luján. Bueno, él se supone que no está haciendo nada con Carmen porque se supone algo así, ¿verdad? Se supone que no pelee, que no haga nada con Carmen para que la testosterona y esas cosas, algo así. Supone que no puede porque y Carmen que es una chica caliente, entonces ¿qué estará haciendo? Papi, ¿qué estará haciendo? Dándole por lado. Yo creo que Gallo viene preparado porque nadie ha visto nunca Gallo con una mujer ni nada. Ay, que el tipo tiene bastante testosterona. Ay, madre. Acumula. La tiene guardada el de HH. Pero no es eso. Lo que pasa es, tú puedes pelear aunque hagas eso, no importa. Lo que pasa es que cuando tú haces ese acto, tú pierdes muchas proteínas y muchas cosas que el cuerpo tiene que otra vez generarlo y eso gasta recursos. Pero si tú comes bien brutal, ¿sabes? No te afecta es como eso sí, 2 días antes de la pelea no lo puedo hacer. No, ahí ya no. Así que también Gallo tiene cara de que se masturba todos los días. Gallo, está cabrón, Gallo, para recuperar la testosterona y todas las proteínas que pierdes, te la tragas tú mismo y la vuelvas al sistema. Y ahí sabes a qué sabor sabe tú mismo y no te engañan. Ya lo vi, cabrón. Bueno, mi gente, yo creo que ya esto es todo por el día de hoy, mi gente, ya tú sabes. Comenta, mi gente, danos tu opinión de lo que está pasando allá en la NASA, de lo que está pasando en el Gallo Producer contra el Chapauta, quién tú vas, qué tú crees de esa lucha, mi gente. Comenta, comparte y suscríbete al canal, no te olvides de suscribirte, tú sabes, mi gente. Gente, y búscanos también en Facebook, La Esquina de Llorén. La Esquina de Llorén, búscanos en Facebook, ahí estamos subiendo todo el contenido, subiendo videos a cada rato. En Facebook, búscanos en Facebook, búscanos en Instagram. Todita las redes, como La Esquina 140, mi gente. Y ya tú sabes, mi gente, no se vayan muy lejos, que tenemos otra entrevista. Mira, estamos súper duros. Estamos duros haciendo entrevistas y ustedes lo saben. Los piratas del mar. No somos animales acuáticos de copa y esas cosas, piratas. Y gracias a todas las personas que nos están apoyando. Ya tenemos 300. Estamos piratas. Rumbo a los 500.
estamos duros. Los piratas del mar, cazando ballenas, tiburones, pulpo, lo que haya por ahí. Ya tú sabes, mi gente. Gracias por el apoyo. Cuídense, nos fuimos. Yes, out of eyes tryna put me on a t-shirt. Shorty want me so bad, do your knees hurt? Yeah, I'm counting paper guap, it might be